sanse pe ale la? Kot pe ale? Diskotek? Koumsa pe al diskotek la? Disko ki dir, disko, pa diskotek. Apre, al inpe bann zafer koumadir ki bon pou zot lavi. Al dan bal, dan bal ki pou gagn zoli garson, bien abiye, met parfin, met ti pie dbot, laba, laba, koumsa laba ki bizin ale. To kone? Pli meyer ki ti bizin ale, bal rann zariko. To pe get mwa dan mo figir la, koumadir granmer pa kone ki li pe koze. Bal rann zariko ki ti bizin ale, mo'nn bien ale mwa. Selman, enn zour mo ti gagn zariko, les mo rakont twa. Gagn zariko, to krwar mo rann sa zariko la? Kot rande? Mwa vale, mwa granmer, mwa. Pou al rann zanfan dimoun, pou al donn zanfan dimoun manze, bwar, koumsa, pile lor mo non. To reve, kas res anba matla, pitay res anba matla. Oh, mwa, to gete. Rann mwa enn servis, to bann kamarad, kan to ale la. Al demann zot granparan, al demann zot granmer, ki ete bal rann zariko, zot ava aprann inpe enn zafer dan zot lavi, omwin, kouma la to'nn aprann zordi koumsa. En, apre mo pe dir twa la, to pe ale la. Dir konn retourne selman, en, rann enn servis kan to retourne la, to retourne la avan kok sante. Wi, wi, mo kone pena kok dan lakour, me ou'nn al antie la, ou rann enn servis, ou retourn antie, ou pa fronte. Si sa, sa bann zenes la.